Kecāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Masalavaggo āgataṃ Pāṇātipātasuttantaṃ desethāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Maccinte Pāṇātipātasuttaṃ. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ niraye. Katamehi catūhi pāṇātipātī hoti, adinnādāyī hoti, kāmesu micchācārī hoti, musāvādī hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ niraye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ sagge. Katamehi catūhi pāṇātipātā parivarato hoti, adinnādānā parivarato hoti, kāmesu micchācārā parivarato hoti, musāvādā parivarato hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ saggeti. Paṭhamaṃ. Idāni pana musāvādasuttantaṃ desethāmi bhante. Musāvādasuttaṃ. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ niraye. Katamehi catūhi musāvādī hoti, pisūnavāco hoti, parussavāco hoti, samphappalāpī hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ niraye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ sagge. Katamehi catūhi musāvādā parivarato hoti, pisūnavācāya parivarato hoti, parussāya vācāya parivarato hoti, samphappalāpaviratiyo hoti, virato hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ saggeti. Dutiyaṃ. Idāni pana avaṇṇarahassutaṃ desethāmi bhante. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ niraye. Katamehi catūhi ananuvassa apariyogahetvā avaṇṇarahassa vaṇṇaṃ bhāsati. Ananuvassa apariyogahetvā vaṇṇarahassa avaṇṇaṃ bhāsati. Ananuvassa apariyogahetvā Ārakkhanīye ṭhāne tadaṃ upaḍḍhanteti ananuvassi apariyogahitvā pattādanīye ṭhāne apattādaṃ upaḍḍhanteti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhito evaṃ niraye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhito evaṃ sagge. Katamehi catūhi anuvassapariyogahitvā avaṇṇarahassā avaṇṇapācitti. Anuvassapariyogahitvā vaṇṇarahassā vaṇṇampācitti. Anuvassapariyogahitvā apattādanīye ṭhāne apattādaṃ upaḍḍhanteti anuvassapariyogahitvā pattādanīye ṭhāne pattādaṃ upaḍḍhanteti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhito evaṃ saggeti. Tatiyaṃ. Idāni pana Koḷāgalusuttaṃ desessāmi bhante. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhito evaṃ niraye. Katamehi catūhi koḷāgalu hoti, na saddhammagalu maggagalu hoti, na saddhammagalu lābhagalu hoti, na saddhammagalu sakkāragalu hoti, na saddhammagalu. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhito evaṃ niraye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhito evaṃ sagge. Katamehi catūhi saddhammagalu hoti, na koḷāgalu saddhammagalu hoti, na maggagalu saddhammagalu hoti, na lābhagalu saddhammagalu hoti, na sakkāragalu. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhito evaṃ saggeti. Catūnaṃ catutthaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။